Alors, je crois que c'est écrit dessus et que tu es un méga fan de Maggie Ball. Ah, un peu, légèrement. Non, ne sois pas modeste. Aussi, je le suis. Il y en a des plus fans encore. Ça, c'est de l'accueil. Tu sais, dans mon rider, j'ai noté que j'aimais bien la gnôle. Tu vois ce que c'est, un rider? C'est quand c'était désir d'artiste. Moi, j'ai mis de la gnôle. Eh ben, jamais ils écoutent. On a foutre du rider d'habitude. Eh ben, là... Merci Woodrock Festival. Si t'es artiste au Woodrock, ben t'aurais l'after des loges. Ben t'es pas artiste au Woodrock, donc t'as pas l'after des loges. Tu vois. Que te dire de Woodrock, j'ai retrouvé les copains de la Réunion au Woodrock et ça c'était la belle surprise et du coup ils ont fait une petite vidéo et ça c'est chouette, tu vois, voilà. Réunionnaise donc 974 nous dans la aussi. place. Non, c'est pas vrai. Mais qu'est-ce que vous foutez là? C'est la même chose que toi. C'est vrai, Maggie Ball. Une petite chanson douce pour tous les trous du cul qui nous gouvernent. Parapapa, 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 parapapa. Bam, bam, une petite chanson pour les trous de balle qu'on appelle politicards, qui osent nous taper de balles pour qu'on vote pour eux, ces crevards. Les menteurs, les fainéants, les repris de justice, on les colle au gouvernement, mais que fait la police? Ils se pavanent dans la rue, sans vergogne et sans crainte. Ils ont tellement de casseroles au cul, même les casseroles elles portent plainte. Ils se ruent sur le pouvoir, comme des mouches sur une merde. Je mettrais tout ça dans un pressoir, et ça ferait de l'huile de grosse merde. Votez pour l'enculé, pour pas que le connard passe. C'est un peu comme Gerbet, pour camoufler la crasse. Qu'il soit de droite ou de travers, ils nous la mettent au fond, et nous on les laisse faire comme des connards de moutons. Regarde-les, nos députés sont réactifs comme des ficus, savent même pas où est l'Assemblée. Même un chômeur, il travaille plus. Ils font l'Assemblée buissonnière quand ils pointent leur tête à claque. Ces espèces de facochères, péroupis comme des gros sacs. L'écologie, ben parlons-en. Ils entretiennent la fonte des glaces et que ça coûte cher au réchauffement. Un trou du cul qui se déplace, ils nous balancent des escrocs pour s'occuper de notre intérieur. Même les bidons en ville de Rio sont plus clean que ces voleurs. Votez pour l'enculé, pour pas que le connard passe. C'est un peu comme Gerbet, pour camoufler la crasse. Qu'il soit de droite ou de travers, ils nous la mettent profond, et nous on les laisse faire comme des connards de moutons. Et tu sais que la révolution, elle marchera vachement mieux le jour où on arrêtera de faire des pancartes et puis d'aller manifester avec des idées. Le jour où on descend dans la rue comme ils nous attendent, ça fonctionnera. Par contre, il faut jouer le jeu. Si là, tu peux aller te mettre où tu veux parce que t'es un mouton de toute façon. Donc, Et si tu veux aller chier devant la préfecture, tu peux aussi faire ton plaisir parce que t'es un mouton. On va faire une manifestation de moutons si ça te dit tout à l'heure, tu veux? Il faut s'entraîner pour la prochaine manif. Et dire que c'est guignol. Eh ben, c'est nous qui les payons. Ils ont jamais fait un plein de gazole. Ils connaissent pas le prix du pognon. Si t'es pourri et sans manière, que t'as le cul d'une pine d'huître, que tu volerais même ta grand-mère, ben tu pourrais finir ministre. Allez, solo! Allez, on y va là. Et tu sais que Wood, c'est la laine, hein.
leader. Un amas de pédophiles, de loupards et de violeurs. Il ne manque plus qu'un nécrophile. Chanter les enculés, ben ça m'a fait mal au fion. Et ces gros enfoirés, ce dégueulasse, c'est ma chanson. Pour pas qu'elle soit périmée, j'ai pas cité leur nom. Vu qu'on remplace ces enculés tous les 5 ans par des autres cons. Bah, si la guillotine est rouillée, quel joyeux sacerdoce, en plus d'avoir la tête coupée, bah ils choperont le tétanos. Ça c'est parler de ses fils de flûte. Moi j'arrête ma chanson, tant pis y'aura pas de chute. Mort aux vaches et mort aux cons. Bah. Les gens de laine, eh ben franchement, même s'ils sont tous frères et sœurs, tu les aimes. Un peu cousin. Bah oui, cousin aussi, voilà. Et puis voilà, super accueil au Woodrock, super tout quoi, super public. En plus il faisait beau, et ça c'est étonnant. Mais quand même j'ai vu une petite trace de boue sur le parking, alors ça m'a rassuré. Je me suis dit que j'étais quand même dans le nord. Super d'avoir des artistes qui viennent jouer, c'est super d'avoir des bénévoles et des organisateurs, mais c'est encore plus super de vous avoir vous, parce que si t'es pas là, c'est pas un festival, t'as vu? C'est une balance. Alors merci d'être là, c'est grâce à toi que le spectacle vivant, ça reste du spectacle vivant. Merci d'être curieux, merci de vous bouger le cul, merci de ne rien lâcher, et surtout merci de ne pas rester devant vos écrans de télévision. Cette nuit j'ai fait un cauchemar, j'ai rêvé que j'avais plus de télé, plus personne pour me faire voir les belles images du monde entier. Et comment je fais pour savoir qui c'est qui se fout sur la gueule? Combien il y a de clochards qui dorment dans un cercueil? Qui c'est qui va m'annoncer que Le Pen, ça y est, il est mort? Et ça c'est trop bien quand même. Il est mort, il est mort, il est mort, il est mort. Là je perds l'autre moitié du public statistiquement. Faut pas se moquer des gens qui sont morts, c'est pas bien, attention, alhamdoulilah. Il est mort, il est mort, oh c'est la fête, ok. Qui c'est qui va m'annoncer que Le Pen, ça y est, il est mort, et qu'un avion s'est écrasé parce que le pilote elle est pas fort? Heureusement que c'est pour de faux, je peux me recoller devant mon écran. J'allume les infos, c'est rassurant, tout va mal. Alors ça va, l'Afrique a toujours la dalle. Alors ça va, en Irak ils se foutent sur la gueule. Ben c'est que ça va, le monde roupie dans son fauteuil. Alors ça va, j'espère qu'avant la fin de l'année on se mettra un autre tsunami. C'est beau la solidarité, ça fait plaisir à la patrie. Et moi, je saurais quoi faire de toutes mes pièces jaunes. Je donnerai à la boulangère, elle connaît ceux qui font l'aumône. J'ai eu peur que tout aille mieux, qu'on s'éloigne de la routine, qu'Israël soit amoureux de toute la Palestine. J'ai bien cru que pour de vrai, les dirigeants les plus craignos autorisaient le mariage gay et leur laissaient faire des gosses. J'ai rêvé que les barbus s'étaient rasés les poils et qu'aucune femme ne serait pendue pour une histoire de voile. J'ai cru que Marine Le Pen ouvrait une boucherie halal. Heureusement que la connerie humaine me remonte le moral. Tout va mal, alors ça va, l'Afrique a toujours la dalle. Alors ça va, en Irak ils se foutent sur la gueule. Ben c'est que ça va, nous roupis dans nos fauteuils. Alors ça va, j'espère qu'avant la fin de l'année on pourra tous re-être Charlie, qu'on pourra tous se re-aimer dans les rues de Paris. C'était bien, mais c'était court, faudrait que ça arrive plus souvent, qu'on applaudisse avec amour les flics et les présidents. Tout va mal, alors ça va, l'Afrique a toujours la dalle. Alors ça va, en Ukraine ils se foutent sur la gueule. Ben c'est que ça va, Macron roupie dans son fauteuil. Alors ça va, j'espère qu'avant la fin de l'année il y aura le feu en Alaska, qu'on bouffera du pingouin grillé et que les phoques n'auront plus froid. J'espère surtout qu'avant la fin du mois
mon patron va m'augmenter pour que je me paye un écran plat et que je mate tout ça en 3D. Tout va mal, alors ça va, l'Afrique a toujours la dalle. Alors ça va, à Gaza ils se foutent sur la gueule. Ben c'est que ça va, et moi je roupille dans mon fauteuil. Alors ça va, tout va mal. Alors ça va, la planète est toujours sale. Ça va, on vote pour le Front National. Ben c'est que ça va, et puis on chie dans l'eau potable. Alors ça va, c'est naze hein, comme fin. Ouh que c'est pas bien. Ouh que c'est moche. Et alors que des fois, t'as vu, il suffit d'inverser 2-3 petites choses dans ta vie et tout va vachement mieux. Il suffit de pas grand-chose hein, en fait, pour de vrai. Je suis contente d'être là, quoi. Maggie Ball dans l'Aisne, mais à La Réunion quand même un peu, tu vois. Et te manque pas tes musiciens de La Réunion? Bah si, bah si. Bah surtout quand je vous vois, en fait. Il me manque, je me dis que vous les avez emmenés dans vos bagages, mais non. Bien sûr qu'il me manque mes musiciens de La Réunion. Un jour, on se fera une belle tournée en France et ça se trouve, on viendra jouer ici, foutre le bordel, tu vois. Qu'est-ce que tu as à dire sur Maggie Ball? Qu'est-ce que tu as pensé du concert? Bah, c'était très bien et j'ai trop aimé quand elle chantait. Parce que moi, déjà, je fais du chant et du coup, ça me fait un exemple. Tu as envie de chanter comme ça toute seule sur scène? Oui. Ah. Une vocation est née. Je vais me faire dédicacer ça. Je suis pas ta mère. Il y a des jours où on aimerait se prendre une tuile sur la tête histoire de se fendre les idées, histoire d'être un peu plus bête car être un imbécile heureux. Ça réjoue les tourments, ça te rend comme un peu niaiseux. Ça fait que t'es content d'être content, faut commencer par arrêter de se faire fumer la cervelle pour des choses sans intérêt qui te font bouillonner le bordel. Mais il y a toujours un petit hic, une petite coup dans le potage qui rend les petites choses dramatiques, qui fait que tu pars à l'abordage. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me casses les oreilles parce que juste à la fin du repas j'ai pas fait la vaisselle, alors pourquoi, vas-y dis-moi. Tu te mets en stress parce que je mange trop de chocolat, alors que ça va pas dans tes fesses, alors pourquoi, vas-y dis-moi. Tu me pètes les bonbons parce que d'après toi j'ai mal taillé la toison, alors pourquoi, vas-y dis-moi. Tu me défrises la choucroute parce que tu veux pas venir avec moi en vacances à Mout. On a... Pardon, oh, alors là je viens te tousser dessus. Tu t'en fous toi, habitué en fait. Ok, on a la chance de temps en temps de grimper au 7e ciel. Alors pourquoi on prend pas le temps de vivre au pays des merveilles? Pourquoi on ne peut pas s'empêcher de se gâcher l'existence avec des détails légers, des pas de travers sans importance? On est quand même au bout de plancton, au milieu des océans, une micro-merde de plancton. Pourquoi on ne peut pas simplement se laisser aller, profiter du paysage? Car dans la vie y a pas à chier, on est que des oiseaux de passage. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me cherches les embrouilles parce que je mange avec mes doigts, parce que je mets trop de beurre dans mes nouilles? Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu te mets en nage parce que tu te suis dans les médias, je réponds pas à tes messages? Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me pètes les cacahuètes parce que mes potes et moi, ben ouais, on aime faire la fête? Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me mets une chasse parce que j'ai pas repassé les draps, alors qu'il y a plus personne qui repasse, sauf ta mère. Qu'est-ce que ça doit être bon d'être con, d'en avoir juste rien à foutre, de récomprendre la baston, puis de rentrer dedans avec une poutre, d'oublier ses neurones, de se prendre pour un groseille, de réfléchir comme un lendemain de veille. Faudrait jouer les troubadours et profiter de chaque instant, car ce soir est un autre jour et c'est ici et maintenant qu'on doit jouir. Couper le moteur et puis l'avenir on y pensera tout à l'heure. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, c'est toujours moi qui conduis alors que je bois autant que toi et que j'ai même pas mon permis? Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu trouves que je me plains chaque fois que tu me sers contre toi alors que tu m'écrases les seins? Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me demandes un mariage alors que je t'ai déjà dit 20 fois que je voulais pas d'amour en cage? Pourquoi, vas-y dis-moi, tu m'énerves parce que tu prends trop de place mon gars dans le fond de ma verve? Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me brises les ovaires parce que 10 fois par mois il faudrait inviter ta mère. Allez solo. Allez solo. Ah bah il faut que tu te démerdes. Bah, tu vois bien que c'est pas moi qui vais te le faire le solo quoi. Enfin, bon, fais-le dans ta tête.
Non, parce qu'avant j'avais un musicien, il était bon, en plus il était génial. Et c'est vrai que c'était super parce qu'à chaque fois je disais allez, solo. Et ben hop, il faisait un solo. Et c'est pratique, hein, mine de rien. Ouais, là bon. Alors là, il y a pas longtemps, je me suis dit Maggie, vas-y, arrête de te foutre de la gueule de ton public, essaye de travailler la guitare. Alors j'ai travaillé un solo pour pile à ce moment-là du spectacle, mais c'est encore pas au point, vraiment. Mais bon, si tu veux, je te le fais quand même. Moi, je m'en fous, je suis pas chez moi. T'as envie ou t'as pas envie? Ok, alors j'espère que tu seras indulgent. Hein. J'espère, vraiment. Là par contre, il faut que tu fermes ta gueule parce qu'attends, je me concentre. Fais comme ça. Ramon Pérez ne peut pas dormir. Ramon Pérez ne peut pas dormir. Allez avec moi, Ramon Pérez ne peut pas dormir. Ramon Pérez ne peut pas dormir. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me pompes l'encéphalée? Parce que ma guitare et moi, on n'est jamais accordé. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me dis que je fais la gueule, alors qu'au fond de moi, j'ai juste envie d'être toute seule. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu me siphonnes la bouteille parce que tu aimes le cha-cha-cha et que c'est moi que tu traites de vieille. Alors pourquoi, vas-y dis-moi, tu débordes de la cocotte parce que je t'ai trompé à 6 mois, que c'était même pas avec ton pote. Alors profite de chaque jour, détends tout le sphincter, vas-y fais-moi l'amour, et toi dans le fond, je suis pas ta mère. Et là, il y a des musiciens qui foutent le bordel là-bas et à cause d'eux, on peut plus faire l'interview, tu vois. Ah bah bravo la musique. Et je crois que c'est le plus proche. Les filles, Bonsoir. vous avez apprécié? On a adoré. Adoré? On a adoré. C'était génial. Ah mais Maggie Boll, c'est la plus forte. Elle a une énergie de malade, elle occupe l'espace toute seule comme personne. Et C'est ça. toujours dans l'humour et ouais, elle nous a régalé. Tu comprends, quand je te disais tout à l'heure, j'ai écrit une chanson d'amour parce que je me suis fait draguer. Tu comprends pourquoi je te disais? Non mais c'est vrai, je me fais... Mais t'as vu ce que je chante aussi, c'est niqué en fait. Alors, la chanson suivante, c'est ma dernière nouvelle chanson que j'ai écrite. Parce que je disais que j'avais pas écrit une nouvelle chanson parce que j'ai 2 enfants. La première, je l'ai allaitée jusqu'à ses 2 ans. Et la deuxième, elle va bientôt avoir 2 ans et je l'allaite encore. J'ai décidé d'essayer d'aller jusqu'à 18 ans. À la sortie du lycée, je l'attendrai, je disais hé, viens voir maman. D'ailleurs, si jamais tu cherches, tu te fais des giclettes, là, tcha, tu sais. Ça dépasse, tu vois. Et j'ai jamais compris qu'il y ait des femmes qui se... Enfin, il y a des femmes qui sont emmerdées parce qu'elles allaitent. Et ça me fait... Ça me scie, enfin, ça me... Bref. Malheureusement, ça m'est jamais arrivé à moi. C'est con, mais dans le doute, j'ai quand même écrit une chanson d'avance. Au cas où. Une paire de fesses sur la plage, ça choque pas. Un mec torse-poil dans le paysage, ça choque pas. Un homme qui arrose le passage, ça choque pas. Mais un bébé dans un corsage, alors qu'il n'y a pas de meilleur endroit, pas de meilleure place qui soit que blotti entre ses bras, collé contre son cœur qui bat, car au bout de quelques secondes, levé contre la poitrine ronde de celle qui nous a mis au monde, on n'entend plus la terre qui gronde. Y a des femmes qui prennent des remarques, et même pire, qui prennent des claques pour avoir nourri leur marmaille. Devant des connes, devant des chailles, et ce ne sont pas que les blaireaux qui sont choqués par le tableau. La réalité est austère, ça dérange aussi les vipères. Aujourd'hui
Aujourd'hui, lorsqu'un enfant pleure, on ne peut pas le mettre contre son cœur sans que le monde t'explique pourquoi, comment, faut pas, où ça va là. Aujourd'hui, lorsqu'un enfant naît, on ne peut plus lui donner de lait sans que le monde fourre son gros pif à l'intérieur de nos soutifs. Peu importe où mon enfant pleure, moi je le colle contre mon cœur et je prends le monde et son terrain et je l'étouffe, et je l'étouffe, et je l'étouffe entre mes seins. C'est dingue, 2 ans après, j'ai encore plein d'hormones et tout, c'est génial, c'est fabuleux. Je t'ai pas parlé de mon périnée encore. Non mais tu sais, il y a une chose qu'il faut que tu saches, hein, les hommes, c'est que, en fait, pendant tout le long de ta grossesse, on dit attention, hein, il faut pas faire attention parce que le bébé, il peut sortir, il faut resserrer le périnée. Ok, alors pendant toute ta grossesse, tu dis d'accord, alors il faut que je pense à resserrer le périnée, resserrer le périnée, resserrer le périnée. Arrivé au moment de pousser, parce qu'à un moment donné, il faut que ça sorte. Donc tu dis, oh madame, il est grand temps quand même de desserrer le périnée, desserrer le périnée, desserrer le périnée. Et 3 mois plus tard, t'éternues, et là tu sais que t'es éternué. Et c'est pas dans ton mouchoir. Et là tu te dis, oh merde, donc il faut que j'aille voir le contrôle technique, elle s'appelle la sage-femme. Donc tu vas c'est la sage-femme et tu dis, bonjour, c'est ici que ça se répare, le bordel, que je savais même pas que ça existait, moi, dans mon corps, le périnée. Je savais pas, en fait, qu'une idée, en fait, là je sais bien que ça existe parce que je l'ai plus, hein. Donc il faudrait refaire quelque chose. Et là elle me dit, mais bouge pas, installe-toi Maggie, tu vas rire, tu vas voir, tu vas rire. Écoute, là je vais donc je vais mettre 2 doigts dans ton vagin, et là tu vas imaginer que ton vagin c'est un château fort. Et là, je me dis, mais je sais, j'ai aucun doute. En plus, depuis le début de ma vie, je savais que j'étais une princesse. Je savais, en plus. Voilà, donc je suis un château fort. Et là, il suffit juste de refermer le pont-levis. Et je me dis, sinon, c'est où qu'on fume quelque chose? Parce que là, ils vont m'aider, tu vois, quelque part. Et donc là, j'ai dit, OK. Et là, elle me dit, là, c'est parti. Cette fois-ci, il faut resserrer le périnée, resserrer les périnées. Je suis à fond, je suis à fond, je suis à fond. Je lui dis, c'est bon, là, c'est bon. Elle me dit, non, non, non. Je dis, quoi? Elle me dit, eh ben... Je dis, il passe encore tous les enculés d'en face, tu penses? Parce que là, moi, j'étais à vous. Alors, je pense que tous ensemble... Non, mais je te raconte ça pour que monsieur, il sache, hein, parce que monsieur, il peut pas savoir. Sinon, en fait, c'est pas quelque chose que tu apprends tous les jours. Tu vois? Je pense que tous ensemble, nous pouvons enfin libérer le périnée, libérer le périnée, libérer le périnée. Laissez-nous nous pisser dessus, parce qu'avant je sautais, mais j'arrête en fait, je peux plus. Ça m'est déjà arrivé de mettre des couches de ma fille, tellement je me dis, mais j'avais pas prévu moi ça. Eh ben je rentre plus dans du 9-12 kilos. Bon bref. Alors, maintenant, j'arrive sur la fin du conseil. Moi, j'en ai rien à foutre, je suis pas chez moi, en fait. D'habitude, j'ai tout le temps des boulets bourrés qui viennent me faire chier. Ça fait que je me sens un peu plus chez moi, mais pas là. Vous êtes vachement sages. C'est pas grave, j'ai quand même écrit une chanson pour les boulets bourrés. C'est celle-là que je voulais faire. Ça s'appelle Colette, ça fait 1, 2, 3. On essaie de t'expliquer avec des mots pas compliqués que ta vie est toutes tes embrouilles. On s'en bat les couilles, on a essayé d'être gentil quand tu nous racontais ta vie, mais là vraiment on n'en peut plus, tu nous fais chier et puis tu pues. Ferme ta gueule, Colette, ferme ta gueule, Colette, ouais ferme ta gueule, Colette, mais putain ferme ta gueule, Colette. Quand tu parles j'ai l'impression que tu me poses au téléthon, en plus d'avoir une tête à claque, t'as le sourire qui sent le Prozac. Donc pour te faire taire, il faudrait du déterre, je t'aurais bien pété tes dents, mais quelqu'un l'a déjà fait avant. Colette, ouais, ferme ta gueule, Colette. Mais putain, ferme ta gueule, Colette. Alors toi, vu ta tête, t'es un peu ta gueule. Alors toi, vu ta tête. Et si tu veux, les paroles, c'est dans le CD, elles sont super. Je me suis pas trompé dans mon CD. Alors toi, vu ta tête, t'es un peu à la Colette. Peut-être que c'est son frangin, ou bien son mec ou son cousin. Peut-être 3 à la fois, ça tu vois, je me montrerai pas, mais toi, t'es tellement un crétin. T'es content d'être consanguin. Ferme ta gueule, Colette. Ferme ta gueule, Colette, ouais, ferme ta gueule, Colette. Mais putain, ferme ta gueule, Colette. On n'est pas là pour sauter un super happy birthday à ton pote qu'on connaît pas, alors fais pas chier avec ça. T'as dû fumer trop de dope, tu m'as pris pour un jukebox. Non, je chanterai pas les lacs du Connemara. Ferme ta gueule, Colette, ferme ta gueule, Colette, ouais, ferme ta gueule, Colette. Mais putain, ferme ta gueule, Colette, ouais, ta gueule, Colette. Ta gueule, Colette. Ta gueule, Colette. Mais ferme ta gueule, Colette.
Merci beaucoup, c'était Maggie Ball, à bientôt.